Chill. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Auka. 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 Snjallt. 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 Æðislegt. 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 Sæti. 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 Jarðskjálfti. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Draugur. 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 KM. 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 Sjó. Sjó. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Auka. Auka. Snjallt. Snjallt. Æðislegt. Æðislegt. Sæti. Sæti. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Skammast sín. Skammast sín. Draugur. Draugur. KM. KM. Baka. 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 Stunk. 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 Nema. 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 Halda. Halda. Halda.
Halda. Vel. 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 Keira. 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 Skýstla. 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 Þjálfari. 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 Fjórðungur. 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 Hverfa. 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 Baka. Baka. Stöng. Stöng. Nema. Nema. Halda. Halda. Vel. Vel. Keira. Keira. Skýstla. Skýstla. Þjálfari. Þjálfari. Fjórðungur. Fjórðungur. Hverfa. Hverfa. Kaffihús. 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 Fylgja. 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 Silfur. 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 Máttur. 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 Byssu. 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 Veðurfar. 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 Mótmæla. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hvorki. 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 Gráðugur. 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 Kaffihús. Kaffihús. Fylgja. Fylgja. Silfur. Silfur. Máttur. Máttur. Byssu. Byssu. Veðurfar. Veðurfar. Mótmæla. Mótmæla. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hvorki. Hvorki. Gráðugur. Gráðugur. Þreyttur. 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 Erlendis. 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 Björt. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Borð. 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 Tré. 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 Hátíð. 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 Festi. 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 Þakk. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þreyttur. Þreyttur. Erlendis. Erlendis. Björt.
Björt. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Borð. Borð. Tré. Tré. Hátíð. Hátíð. Festi. Festi. Þakk. Þakk. Halda áfram. Halda áfram. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Sofandi. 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 Demantur. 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 Rigning. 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 Tónlistarmaður. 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 Stríð. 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 Kenna. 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 Frjósum. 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 Útsýni. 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 Mikið. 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 Benda til. Benda til. Sofandi. Sofandi. Demantur. Demantur. Rigning. Rigning. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Stríð. Stríð. Kenna. Kenna. Frjósum. Frjósum. Útsýni. Útsýni. Mikið. Mikið.
Stöð. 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 Útskýra. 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 Keisari. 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 Flugmaður. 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 Mataræði. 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 Hraður. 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 Fitu. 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 Heiðarlegur. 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 Hörmung. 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 Stöð. Stöð. Útskýra. Útskýra. Keisari. Keisari. Flugmaður. Flugmaður. Mataræði. Mataræði. Hraður. Hraður. Fitu. Fitu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hörmung. Hörmung. Ský. Ský. Fagna. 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 Hringrás. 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 Lána. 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 Byggir. Byggir. Byggir.
Byggir. Hefðbundin. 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 Mistakast. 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 Sjálfstæði. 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 Ríkisborgari. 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 Heila. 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 Skáldskapur. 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 Fagna. Fagna. Hringrás. Hringrás. Lána. Lána. Byggir. Byggir. Hefðbundin. Hefðbundin. Mistakast. Mistakast. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Heila. Heila. Skáldskapur. Skáldskapur. Rust. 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 Stutt. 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 Munur. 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 Fána. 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 Flugvél. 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 Hugur. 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 Titel. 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 Dalur. Dalur.
Dalur. Dalur. Stíl. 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 Ótrúlegt. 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 Rusl. Rusl. Stutt. Stutt. Munur. Munur. Fauna. Fauna. Flugvél. Flugvél. Hugur. Hugur. Títill. Títill. Dalur. Dalur. Stíl. Stíl. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hvergi. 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 Meðaltal. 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 Píramída. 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 Leifa. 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 Dómari. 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 Samfélag. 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 Framkvæma. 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 Rödd. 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 Hækka. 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 Byrja. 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 Hvergi. Hvergi. Meðaltal. Meðaltal. Píramída.
Pyramida. Leifa. Leifa. Dómari. Dómari. Samfélag. Samfélag. Framkvæma. Framkvæma. Rödd. Rödd. Hækka. Hækka. Byrja. Byrja. Busta. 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 Olusk. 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 Formi. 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 Brut. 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 Elskaðir. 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 Þungur. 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 Mið. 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 Skrýmsli. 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 Mila. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Busta. Busta. Olusk. Olusk. Formi. Formi. Brut. Brut. Elskaðir. Elskaðir. Þungur. Þungur. Mið. Mið. Skrýmsli. Skrýmsli. Mila. Mila. Í staðinn. Í staðinn.
Veltu. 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 Lágt. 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 Sjúklingur. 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 Ýta. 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 Hlutfall. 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 Mannfjöldi. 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 Kostnaður. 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 Tapa. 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 Kjúklingur. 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 Bakari. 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 Veltu. Veltu. Lágt. Lágt. Sjúklingur. Sjúklingur. Ýta. Ýta. Hlutfall. Hlutfall. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Kostnaður. Kostnaður. Tapa. Tapa. Kjúklingur. Kjúklingur. Bakari. Bakari. Trommur. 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 Mæla. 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 Klíantur. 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 Ford. Ford. Ford.
Ford. Uppskeru. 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 Frekar. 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 Aðgerð. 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 Borgarstjóri. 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 Sauðfé. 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 Pop. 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 Trommer. Trommer. Mæla. Mæla. Klíantur. Klíantur. Ford. Ford. Uppskeru. Uppskeru. Frekar. Frekar. Aðgerð. Aðgerð. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Sauðfé. Sauðfé. Popp. Popp. Aðskilja. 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 Meðan. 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 Vindur. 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 Reglulega. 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 Staðreynd. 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 Bundin. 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 Tól. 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 Undra. Undra.
Undra. Undra. Fullkomin. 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 Áhrif. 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 Aðskilja. Aðskilja. Meðan. Meðan. Vindur. Vindur. Reglulega. Reglulega. Staðreynd. Staðreynd. Bundin. Bundin. Tól. Tól. Undra. Undra. Fullkomin. Fullkomin. Áhrif. Áhrif. Þakka. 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 Leiðari. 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 Múrsteinn. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Vængur. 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 Hitastig. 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 Flugfélag. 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 Útlendingur. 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 Niðurstaða. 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 Skipulag. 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 Þakka. Þakka. Leiðari. Leiðari. Múrsteinn.
Múrsteinn. Bankaðu á. Bankaðu á. Vængur. Vængur. Hitastig. Hitastig. Flugfélag. Flugfélag. Útlendingur. Útlendingur. Niðurstaða. Niðurstaða. Skipulag. Skipulag. Menga. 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 Bjóða. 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 Telja. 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 Heilsa. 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 Ís. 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 Vestur. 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 Jarða. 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 Árstíð. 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 Blása. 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 Skemmtilega. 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 Menga. Menga. Bjóða. Bjóða. Telja. Telja. Heilsa. Heilsa. Ís. Ís. Vestur. Vestur. Jarða. Jarða. Árstíð. Árstíð. Blása. Blása. Skemmtilega. Skemmtilega.
Flytjanlegur. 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 Dýrmætur. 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 Banka. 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 Mála. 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 Leiða. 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 Uppspretta. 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 Hægur. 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 Borga. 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 Spegill. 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 Dómi. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Dýrmætur. Dýrmætur. Banka. Banka. Mála. Mála. Leiða. Leiða. Uppspretta. Uppspretta. Hægur. Hægur. Borga. Borga. Spegill. Spegill. Dómi. Dómi. Orsök. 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 Bátur. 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 Gjöf. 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 Léttvæg. Léttvæg. Léttvæg.
Léttvæg. Varla. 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 Sigra. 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 Gler. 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 Grínisti. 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 Einmana. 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 Orsök. Orsök. Bátur. Bátur. Gjöf. Gjöf. Léttvæg. Léttvæg. Varla. Varla. Sigra. Sigra. Gler. Gler. Grínisti. Grínisti. Einmana. Einmana. Svan. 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 Einfalt. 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 Sérstakt. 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 Skófur. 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 Menning. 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 Vandræði. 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 Bekkjarfélagi. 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 Bókasafn. Bókasafn.
Bókasafn. Bókasafn. Tukkling. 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 Svipað. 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 Svan. Svan. Einfalt. Einfalt. Sérstakt. Sérstakt. Skófur. Skófur. Menning. Menning. Vandræði. Vandræði. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Bókasafn. Bókasafn. Tukkling. Tukkling. Svipað. Svipað. Önd. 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 Visku. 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 Milljónir. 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 Rólegur. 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 Umslag. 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 Brenna. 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 Samskipti. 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 Stela. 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 Tví. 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 Belti. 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 Önd. Önd. Visku. Visku. Milljónir.
Miljónir. Rólegur. Rólegur. Umslag. Umslag. Brenna. Brenna. Samskipti. Samskipti. Stela. Stela. Því. Því. Belti. Belti. Aska. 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 Skyndilega. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Keðja. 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 Grár. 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 Strax. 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 Reynsla. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Píanóleikari. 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 Heiðursmaður. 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 Aska. Aska. Skyndilega. Skyndilega. Fyrir utan. Fyrir utan. Keðja. Keðja. Grár. Grár. Strax. Strax. Reynsla. Reynsla. Í uppnámi. Í uppnámi. Píanóleikari. Píanóleikari. Heiðursmaður. Heiðursmaður.
Þögn. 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 Fótbolti. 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 Mynd. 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 Ljúga. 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 Metra. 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 Fyrirgefa. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Athöp. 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 Kór. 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 Alvöru. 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 Þögn. Þögn. Fótbolti. Fótbolti. Mynd. Mynd. Ljúga. Ljúga. Metra. Metra. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Skiptast á. Skiptast á. Athöfn. Athöfn. Kór. Kór. Alvöru. Alvöru. Almennt. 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 Pennavinur. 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 Frí. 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 Vaskur. Vaskur. Vaskur.
Vaskur. Hraði. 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 Gleðinlegur. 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 Heimurinn. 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 Erfitt. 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 Heil. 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 Biðja. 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 Almennt. Almennt. Pennavinur. Pennavinur. Frí. Frí. Vaskur. Vaskur. Hraði. Hraði. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Heimurinn. Heimurinn. Erfitt. Erfitt. Heil. Heil. Biðja. Biðja. Skemmtun. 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 Kvöldmatur. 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 Blindur. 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 Fjársjóður. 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 Vöxtur. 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 Skíði. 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 Ljótt. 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 Meða. Meða.
Meða. Meða. Gras. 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 Endurvinna. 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 Skemmtun. Skemmtun. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Blindur. Blindur. Fjársjóður. Fjársjóður. Vöxtur. Vöxtur. Skíði. Skíði. Ljótt. Ljótt. Meiða. Meiða. Gras. Gras. Endurvinna. Endurvinna. Kröku. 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 Langt. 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 Reiðufé. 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 Ræðu. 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 Lúa. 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 Alltaf. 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 Prósent. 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 Andaðu. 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 Vísindaleg. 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 Leiðtogafundi. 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 Kröku. Kröku. Langt. Langt. Reiðufé.
Ræðu fé. Ræðu. Ræðu. Lúa. Lúa. Alltaf. Alltaf. Prósent. Prósent. Andaðu. Andaðu. Vísindaleg. Vísindaleg. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Myndarlegur. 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 Flug. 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 Frelsi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Klárt. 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 Síðan. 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 Svæði. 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 Skin. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Keppni. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Flug. Flug. Frelsi. Frelsi. Annað hvort. Annað hvort. Klárt. Klárt. Síðan. Síðan. Svæði. Svæði. Skin. Skin. Ein leið. Ein leið. Keppni. Keppni.
Óhreint. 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 Framtíð. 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 Ákveða. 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 Saga. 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 Heppni. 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 Trúa. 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 Þótt. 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 Umferð. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Brána. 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 Óhreint. Óhreint. Framtíð. Framtíð. Ákveða. Ákveða. Saga. Saga. Heppni. Heppni. Trúa. Trúa. Þótt. Þótt. Umferð. Umferð. Hér að neðan. Hér að neðan. Brána. Brána. Setning. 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 Bráð. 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 Skrifstofa. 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 Enda. Enda. Enda.
Enda. Sterkan. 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 Diva. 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 Hæll. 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 Tegund. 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 Jörð. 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 Tefja. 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 Setning. Setning. Bráð. Bráð. Skrifstofa. Skrifstofa. Enda. Enda. Sterkan. Sterkan. Dýfa. Dýfa. Hæll. Hæll. Tegund. Tegund. Jörð. Jörð. Tefja. Tefja. Austur. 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 Renum. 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 Samuth. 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 Hjarta. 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 Fallara. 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 Sannarlega. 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 Heiðarleiki. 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 Tímaritið. Tímaritið.
Tímaritið. Tímaritið. Endurnotkun. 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 Höfuðborg. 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 Austur. Austur. Renum. Renum. Samúð. Samúð. Hjarta. Hjarta. Fallara. Fallara. Sannarlega. Sannarlega. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tímaritið. Tímaritið. Endurnotkun. Endurnotkun. Höfuðborg. Höfuðborg. Stúdíó. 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 Flugvöllur. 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 Fáir. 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 Skipstjóri. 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 Inni. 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 Athuga. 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 Röð. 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 Tilgangur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Þjófur. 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 Stúdíó. Stúdíó. Flugvöllur. Flugvöllur. Fáir.
Fáir. Skipstjóri. Skipstjóri. Inni. Inni. Athuga. Athuga. Röð. Röð. Tilgangur. Tilgangur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þjófur. Þjófur. Kennari. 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 Fest. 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 Öld. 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 Leiðtogi. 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 Átak. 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 Dýfa. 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 Ráðlerkja. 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 Lest. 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 Hliðið. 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 Hótel. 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 Kennari. Kennari. Fest. Fest. Öld. Öld. Leiðtogi. Leiðtogi. Átak. Átak. Dýfa. Dýfa. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Lest. Lest. Hliðið. Hliðið. Hótel. Hótel.
Fjarlægð. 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 Stormur. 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 Aðdáandi. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fortjald. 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 Raflaða. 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 Búast. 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 Verða. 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 Póstkort. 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 Stigi. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Stormur. Stormur. Aðdáandi. Aðdáandi. Átta sig á. Átta sig á. Fortjald. Fortjald. Raflaða. Raflaða. Búast. Búast. Verða. Verða. Póstkort. Póstkort. Stigi. Stigi. Ytri. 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 Hált. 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 Ennþá. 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 Átt. Átt. Átt.
Átt. Kex. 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 Framleiða. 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 Dýrst. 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 Manna. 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 Gröf. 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 Þunglindi. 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 Ytri. Ytri. Hált. Hált. Ennþá. Ennþá. Átt. Átt. Kex. Kex. Framleiða. Framleiða. Dýrst. Dýrst. Manna. Manna. Gröf. Gröf. Þunglindi. Þunglindi. Breiður. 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 Sal. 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 Til. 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 Dagatal. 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 Flóð. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Guð. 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 Síme. Síme.
Sime. Sime. Pita. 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 Flucht. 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 Breiður. Breiður. Sal. Sal. Til. Til. Dagatal. Dagatal. Flóð. Flóð. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Guð. Guð. Sími. Sími. Pita. Pita. Flucht. Flucht. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Svindla. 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 Vekkur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Umönnun. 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 Bjarla. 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 Tungumál. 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 Slys. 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 Avenue. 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 Peta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Svindla. Svindla. Vekkur.
Vekkur. Íttu á. Íttu á. Umönnun. Umönnun. Bjarla. Bjarla. Tungumál. Tungumál. Slys. Slys. Avenue. Avenue. Peta. Peta. Meðlimur. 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 Hrópa. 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 Klassískur. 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 Áhrifamikill. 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 Alinn. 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 Turn. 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 Kerfi. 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 Leið. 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 Hreyfing. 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 Uppgötva. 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 Meðlimur. Meðlimur. Hrópa. Hrópa. Klassískur. Klassískur. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Alinn. Alinn. Turn. Turn. Kerfi. Kerfi. Leið. Leið. Hreyfing. Hreyfing. Uppgötva. Uppgötva.
Neita. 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 Vissulega. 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 Leikhús. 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 Fangelsi. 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 Gosið. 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 Orka. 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 Sjastniðin. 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 Þó. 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 Aftur. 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 Hoppa. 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 Neita. Neita. Vissulega. Vissulega. Leikhús. Leikhús. Fangelsi. Fangelsi. Gosið. Gosið. Orka. Orka. Sjastniðin. Sjastniðin. Þó. Þó. Aftur. Aftur. Hoppa. Hoppa. Ryðja. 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 Styttu. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Eyðileggja. Eyðileggja. Eyðileggja.
Eyðileggja. Tækni. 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 Eigandi. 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 Alþjóðlegt. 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 Spilla. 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 Álfur. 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 Ásamt. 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 Ryðja. Ryðja. Styttu. Styttu. Nú þegar. Nú þegar. Eyðileggja. Eyðileggja. Tækni. Tækni. Eigandi. Eigandi. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Spilla. Spilla. Álfur. Álfur. Ásamt. Ásamt. Hjálm. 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 Fara. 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 Strönd. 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 Mínus. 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 Tilraun. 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 Þota. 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 Setningu. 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 Námskeið. Námskeið.
Námskeið. Námskeið. Núverandi. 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 Vista. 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 Hjálm. Hjálm. Fara. Fara. Strönd. Strönd. Mínus. Mínus. Tilraun. Tilraun. Þota. Þota. Setningu. Setningu. Námskeið. Námskeið. Núverandi. Núverandi. Vista. Vista. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Bambus. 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 Herra. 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 Haf. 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 Vináttu. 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 Á. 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 Baðherbergi. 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 Frábær. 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 Blautur. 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 Vetur. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Bambus. Bambus. Herra.
Herra. Haf. Haf. Vináttu. Vináttu. Á. Á. Baðherbergi. Baðherbergi. Frábær. Frábær. Blautur. Blautur. Vitur. Vitur. Meðal. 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 Vegna. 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 Ráðgáta. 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 Hestur. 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 Vinna. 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 Veski. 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 Norður. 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 Skipun. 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 Hlut. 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 Virðast. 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 Meðal. Meðal. Vegna. Vegna. Ráðgáta. Ráðgáta. Hestur. Hestur. Vinna. Vinna. Veski. Veski. Norður. Norður. Skipun. Skipun. Hlut. Hlut. Virðast. Virðast.
Skrifborð. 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 Fylla. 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 Suðurhluta. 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 Gangstétt. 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 Verkfall. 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 Kross. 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 Armur. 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 Skoðun. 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 Efni. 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 Höfund. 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 Skrifborð. Skrifborð. Fylla. Fylla. Suðurhluta. Suðurhluta. Gangstétt. Gangstétt. Verkfall. Verkfall. Kross. Kross. Armur. Armur. Skoðun. Skoðun. Efni. Efni. Höfund. Höfund.